Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, jumpa lagi dengan saya di Sugih Channel. Semoga kita selalu sehat, sehingga kita bisa menjalankan aktivitas dengan sehat tanpa ada halangan suatu apapun. Baiklah, langsung saja. Kali ini seperti biasa kita akan membahas formula ataupun obat seputar hewan. Baiklah, kali ini kita akan membahas obat batuk dengan merek New Fludoxin anti batuk dan pilek. Tapi sebelumnya mohon maaf, saya di sini seperti biasa tidak mengendorse atau memasarkan suatu merek produk. Saya hanya sedikit memberikan informasi saja. Baiklah, ini dengan merek New Fludoxin anti batuk dan pilek. Ini cair kemasan 120 ml. Ini bisa digunakan untuk obat batuk dan pilek untuk hewan kambing maupun sapi ataupun domba. Ini adalah obat batuk anti flu, batuk dan pilek yang diformulasikan khusus untuk sapi, kerbau, kuda, kambing, domba, dan babi. Jika ada babi. Ini sudah terbukti ya. Ini diproduksi oleh PT Tamasindo Veterinary Animal Healthcare Semarang, Indonesia. Ini sudah tertera kode produksi. Ini harganya kalau di daerah Ponorogo ini harganya 18.000. Kalau di daerah lain kurang paham ya teman-teman. Ya dulur-dulur sedulur ternak semua. Ini fungsinya bisa untuk meredakan flu dan batuk ataupun pilek, meningkatkan daya tahan tubuh dan menambah energi yang spontan. Nah, ini aturan pakainya untuk sapi dewasa 1 sampai 2 botol. Kalau anakan sapi setengah botol ini sudah cukup. Kalau anakan kambing seperempat botol, dan kambing dewasa biasanya setengah botol. Nah, ini diberikan selama 3 sampai 5 hari berturut-turut secara teratur. Dan jika masih sakit berlanjut, segera hubungi dokter hewan. Ini obat batuk untuk sapi, ini dijamin ampuh ya Mas Bro ya. Sudah banyak yang menggunakan ini. Harganya cukup 18.000. Ini bentuknya cair, bisa langsung digunakan tanpa dicampur apapun. Baiklah Mas Bro, jika ada pertanyaan bisa diajukan di kolom komentar. Saya juga masih pemula, masih belajar. Mohon maaf jika ada kesalahan kata maupun kekurangan dalam saya menyampaikan. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga video ini bermanfaat dan bisa berguna untuk kita semua. Akhirul kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam peternak sukses, enjoy.